Cong-Mengh Waac da'5 zaang. Oix zuqc simv nqoi hienx nyei jauv. Yie nyei dorn aac, oix zuqc longc hnyouv zipv yie cong-mengh nyei waac, baeng m'normh muangx yie bieqc hnyouv nyei waac. Hnangv naaic meih haih ei jienv guai nyei jauv. Meih nyei nzuih meix beu jienv wuonh zaang, weic zuqc hienx nqox nyei m'sieqv dorn nyei nzuih meix ndiepv jienv mueiz-dorngh. Ninh nyei waac gauh mbiaangc ga'lanv youh, mv baac setv mueiz ninh ndungc yangh miux im, yaac laic hnangv i maengx nzuqc laic. Ninh nyei zaux njiec mingh zuqc daic. Ninh nyei zaux-mbiec hungx jienv yiemh gen mingh. Ninh yaac maiv hengx lorz duqv maengc ziangh nyei jauv. Ninh nyei jauv youh mingh youh daaih, ninh ganh yaac maiv hiuv. Yie nyei dorn aah! Ih zanc muangx yie maah! Maiv dungx bungx ndortv yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Meih nyei jauv oix zuqc leih go naaiv dauh m'sieqv dorn. Maiv dungx mingh nitv fatv ninh nyei biauv nyei gaengh. Nziex meih zorqv meih nyei njang-laangc jiu bun ganh dauh, zorqv meih nyei hnyangx-soux bun maiv korv-lienh nyei mienh. Nziex maiv hiuv nyei mienh nyanc nzengc meih nyei qaqv. Meih laauh luic duqv daaih nyei yaac bieqc ganh fingx mienh nyei biauv. Taux meih nyei setv mueiz hnoi, orv caux sin yuqc nzengc, meih ziouc njunh jienv yiem. Meih ziouc gorngv, Zinh ndaangc yie nzorng haic mborqv njaaux nyei jauv. Yie nyei hnyouv yaac mangc piex gorngv-njaaux nyei waac. Yie maiv muangx yie nyei fin-saeng nyei waac, yaac maiv bungx m'normh muangx njaaux yie wuov deix. Yie yiem gapv zunv nyei zuangx mienh mbu'ndongx aav lamh zuqc baaic waaic. Meih oix zuqc hopv ganh nyei siou wuom-kuotv nyei wuom, hopv ganh nyei wuom-zingv nyei wuom daaih. Meih nyei wuom-zingv mienz cuotv ga'nyiec. Meih nyei ndoqv liouc njiec jaai-horngc se horpc nyei fai? Kungx oix zuqc weic meih ganh nduqc dauh hnangv. Maiv dungx bun ga'nyiec nyei mienh juangc jienv longc. Tov bun meih nyei wuom-zingv duqv fuqv, yaac a'hneiv meih lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. Ninh se nzueic haic, ziangh duqv sung nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei nyorx zanc-zanc bun meih buangv hnyouv. Ninh hnamv haic ziouc bun meih njien-youh taux daauh. Yie nyei dorn aah! Meih fungc oix zuqc bun hienx nqox nyei m'sieqv dorn wangc meix? Weic haaix diuc qam jienv buangh liouh nyei auv? Weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv mienh nyei jauv. Ninh zaah mangc mienh nyei yietc zungv jauv-louc. Orqv mienh zoux nyei orqv sic hlopv zuqc ninh. Ninh nyei nzuih hnangv hlaang nor ndoh jienv ninh. Ninh maiv longc mienh njaaux nyei waac ziouc zuqc daic. Laaix ninh ba'laqc hngongx, ninh zuqc mingh dorngc jauv.